pričam, vi šutite. Žene su pričale da ne postoji čovjek koji može vremenski 6-7 sati, koji ne ima orgazam, koji i dalje radi i tako dalje, nema spadanja punom potencijom, još veća potencija poslije orgazma, nema spadanja, da li me razumijete? Ja sam čovjek univerzijalni, kakav ne postoji na belom svijetu. Well, I love this guy. Who are you with? Imam vas i Milorada Dodika. Well, that's why I like him. Ja sam čovjek filozof. I think he's a great guy, by the way. But I don't know if you two like each other, but you know what? I think he's good. I like this guy. Ja sam za Rusiju! What do you mean? Očigledno da me još niste dobro upoznali. 12 seconds later. Jesam li vam sinoć govorio, hoćemo li malo polagano. Few minutes later. Mr. President, is there no deal? Riječ je od ovoj slike, dobro i ove stare slike, ali ova je slika, riječ je od ovoj slike. Evo kad sam ja bio dječačić, mal, nije, kad sam bio malen, koliko sam imao godina? 2 strica me drže tu, ovdje ispod stare ove kuće. Evo, ovo sam ja, ovo sam ja, vidio. Ja sam taj zmaj. It's an honor to have you here. Thank you very much for coming.